kumrígsudung ngo Mondip Pegu YouTube channel sok viewers appíngém. Odokké silo ngo dung sidé Dhakuakhana sé. Odokké silo ngo Dhoka so dung, odokké silo ngolu Majuli gídak, odokké sidé dolong sé, Salbari dolong dé, odokké silo ngolu bike ride gídak. Silo ngokké first time bike ride, kintu bike kamala ngo kapésin ride nolukolopé léngkanma. Ainé location nolukolopé léngkanma. Aru ngokké bí abar koi ka ngokké channel do video upload manamé, émpila nolukolopé sorry. Odokké silo nolukolopé ngo Majuli bolo ainé ainé jegam léngkan biyé. Majuli dé bikyat ngolukké Dekasang, Ayang Ukum, Mépo Ukum aru nodi dibé airupé Majuli bolo bikyat dak. Aru silo nolukolopé ngo Dekasang, Ayang Ukum dém léngkan biyé, odokké appíng katíla dutoka. Odokké ngokké channel sém supaklopé séko séko subscribe marji, please subscribe, like, comment, share tékam émna nolukolopé kumdung. Odokké silokké ride sém appíng skip mapé kalíktoka. Odokké sidé kapadupé ngokké bike ride silokké gínané bike dé, sidé ngolukké kakílok bike, édém silo bomdak. Odokké appíng katíla dutoka skip mapé, odokké nolukolopé ngo jiman pare léngkan bilada léngkan biyé, odokké kalík polai. Odokké supak ngolu Sonari Sapori pítobong, odokké Sonari Sapori sém píbat bomílo, odokké Majuli aru Lakhimpur édé gate dopé payé ngolukké sidé Sonari sém ajok dukbat bomílo ngolukké Lakhimpur district dutéré. Odokké édém dukbat bomílo, Majuli dém payé, odokké ngo léngkan bité duyé, odokké appíng katíla duto. Odokké sidé nolu sidé dolo sém kabegé dupé. Odokké sidé dolo sé hoise ngolukké Lakhimpur district lokké dutéré. Odokké bélé gate bélém kapadupé, bélé gate bélé hoise bolopé Majuli district. Odokké supak ngolu Lakhimpur district dém ngolu bye bye bigela supak ngolu Majuli district dopé gíayébong, odokké Majuli dok bikyatné jega kídídém nolukolopé ngolu silo léngkan bikapé gídak, odokké appíng kalíkla dutoka. Contact ko sidé Jengraimukh NCC College sopé contact ko ager ko dulam gíalíkdung, odokké sopé gíalíkgela odokké Dekasang dopé direct gíyébona, odokké sidé bona Majuli sok NCC College dé. Supak admission solil dulayam supak, édémípé koyekta lokké form ektang ko langgela joma líkgel gíkupé émna la gídung. Odokké supak ngolu kiba form dém langgela gílendakkubong, odokké gílangkula supak odokké ngolu kangkapé gíyébona, Dekasang Ayang Ukum dém nolum léngkan biyé, odokké appíng katíla dutok, odokké sidé kapadupé édíko kapodakji NCC College. Ngolukké dolu tolokké gom dégé sidé college so NCC gíné dung. Ajon arumé dégé. A few moments later. Finally pítobong sidé Dekasang Majuli sopé, odokké sidé kapadupé, sidé ruisé dung sé Luhit nodi. Luhit nodi sidé kérasé Dekasang dé dung, odokké sidé ngolu finally pínggela, supak jaga sém kanggopé émna idung, odokké nolusin appíng katíl dutoka, odokké sidé kapadupé Luhit nodi. Odokké élém kapangé dupé, élé hoise Rabon ké mittup dé. Rabon ké mittup dé kapangé dupé, élé ketangko duji 10 tangko dung. Odokké supak ngolu Dekasang, first of all ngolu Dekasang sém kapoyé, Dekasang sém kanggela. Ayang ukum mépo ukum dém kayé, odokké sidé kapa dupé déké sang, sidé gate dé. Odokké finally gal gídakbong, odokké ngokké ajon anyi sé, odokké Jengarai lokkom, Jengarai muk dokkom ajon ektangko ngolum sopé gíbotak, aru ajon ngolu tinjon ko gídubona, Jengarai dokké dé ngolu. Jaga sé éddíko kapodakji, kapa dupé ísíng ong kokki motak, ísíng ía, prai ía kokki moatak. Odokké sidé kapa dupé sé boyam déka sang dé éddíko kapodakji. Odokké siloké sidé Dekasang ukum sém kabek dupé nolu. Sidé Dekasang ukum sé íyala ísíngé odokké tasé ukumongé abayang kokki motak. Odokké airupé kapo kangandak, odokké sidé Dekasang ukum sok bikoyo tatpé émna métungai. Tattakasin ngo taniko, kintu bí sidé Dekasang ukum sok bikoyém odokké éddíko kinmang émna ayam. Bí lusudak émpila Mising réngam okoyém yén. Odokké nolu sékai ayopé kindak mílo ngom comment box do appíngé jonai bilangka séko séko kindakji. Odokké sé bulu bona sidé ayang ukum kídé. Ayang ukum émna kapila midakson kinmang, karon ngolu odokké éddíko sém kinpímang. Sidé kapa dupé éddíko kapo kanganpé ayang ukum kídé sém ojaila latakji. Ayang ukum mane som nolu kala kindupé kapé kapola ison ayang ukum émtakson sage, odokké sidé kapa dupé. Sidé ayang ukum, ayang ukum ektang kolo supak ngolu gísala ayop nolukolo léngkan biyé. Odokké kapé kapé dakji, odokké sidé ngolu finally ayang ukum so gísa dakbong. Odokké sidé ayang ukum so gísala léngkan dung, odokké sidé kapé kapé kangkanpé ojaila létakji sidé soki dining sobi émna mane dining soki émna sebul, ugong koki bonai létak. Protitu mane Odokké guys, silokké video dé édung aboi, odokké silokké video dém nolu kapé katon, appíng comment box do jonai bilangka, odokké appíng ngokké channel sém séko séko subscribe maraje, please subscribe, like, comment, share bilangka, odokké Mising réngam sogolok silokké video sém madubong, Mising réngam bye.